Hari ini anginnya kencang sekali. Aduh, takut banget listriknya. Aduh, Gusti. Oh my god. Oh. Ya Tuhan, oh my god. Lihatin teman-teman. Lihatin teman-teman. Aduh, listrik aja sampai ngeri begini. Oh my god. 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 Tetangga sebelah ada yang terbang atasnya atap bukan? Terbang. Oh no. Oh, tiang listrik. Aduh. Mengerikan sekali ini. Aduh. Oh, itu pohon. Oh my god. Kijk, elektrisitas kabel. Oh my god. What is that mean? Daar, kijk. Nih los. Wat? Elektriciteit kabel. Lihatin saudara-saudara, aduh, mengerikan sekali. Er zijn er Angin twee kencang afgevallen. sekali. Itu tetangga sebelah. Nee! Onze post. Nah, Ik kan kijken. Onze post. Wat? aduh, Post ini is angin weg, kencang of ini niet? hari ini bener-bener dah. Ja. Tadi pulang sekolah, Ja, Iliana. echt. Nu hebben we geen bericht meer. Maar papa heeft nog altijd geen bericht gekregen voor die Itu TV. masih. Dat duurt toch nog lang hoor. Semoga tidak lama-lama, ini angin kencang sekali, saudara-saudara. Aduh. Hari ini anak-anak sekolah dipulangin cepat karena di atas jam 12 anginnya sudah mulai kencang sekali. Oh, itu liatin kabelnya melayang-layang. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa, malam ada listrik ya saudara-saudara. Aduh, Gusti. Oke, semoga kita semuanya baik-baik saja, tidak ada apa-apa.